M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wokondedwa womvera, ndikukulandirani ku programu yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero lachisanu pa 1 August 2025. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Levitiko, mutu 23 ndime ya 4 mpaka 11. Kuzadumphaso ndime ya 15 mpaka 16, ndime ya 27, 34 mpaka na 37. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Godfrey Isaac kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu 13 ndime ya 54 mpaka na 58. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikaboma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku Our Lady of Immaculate Conception Parish mu Diocese ya Tete mdziko la Brazil. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Levitiko. Chauta adauza Mose kuti masiku achikondwerero osankhidwa a Chauta, masiku oyera a misonkhano amene mudzawalengeza pa nthawi yake ndi awa: pa mwezi oyamba, tsiku la 14 la mweziwo, madzulo ake ndi tsiku la Pasaka ya Chauta. Ndipo tsiku la 15 la mwezi omwewo ndi tsiku la chikondwerero cha buledi opanda chotupitsira lolemekezera Chauta. Pa masiku asanu ndi awiri muzidya buledi wosafufumitsa. Pa tsiku loyamba muchite msonkhano wopatulika, musagwire ntchito yotopetsa, koma mupereke nsembe yopsereza kwa Chauta pa masiku asanu ndi awiri. Tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi tsiku la msonkhano wopatulika, musagwire ntchito zotopetsa. Chauta adawuzanso Mose kuti, uza Aisraeli kuti, mukakalowa m'dziko limene ndikukupatsanilo ndi kukakolola za m'minda mwanu, mudzabwere kwa wansembe ndi mtolo wa zoyambirira kucha kwa zokolola zanu. Wansembeyo awuwayule mtoloyo pamaso pa Chauta kuti inuyo mulandiridwe. Awuweyule tsiku lotsatana ndi la Sabata. Kuyambira tsiku lotsatana ndi la Sabata lija, pamene munadzapereka mtolo wanu uja wa chopereka choweyula pamaso pa Chauta, muwerenge milungu isanu ndi iwiri yathunthu. Ndiye kuti masiku asanu mpaka tsiku lotsatana ndi la Sabata lachisanu ndi chiwiri. Patapita masiku amenewo mupereke chopereka cha chakudya chatsopano kwa Chauta. Tsiku la 10 la mwezi wachisanu ndi chiwiri ndi tsiku lochita mwambo opepesera machimo. Imeneyo ikhale nthawi yanu yochita msonkhano opatulika. Musale zakudya ndipo mupereke nsembe yopsereza kwa Chauta. Kuyambira pa tsiku la 15 la mwezi wachisanu ndi chiwiri, pa masiku asanu ndi awiri pazikhala chikondwerero cha misasa cholemekeza Chauta. Pa tsiku loyamba pazikhala msonkhano wopatulika, musagwire ntchito zotopetsa pa masiku asanu ndi awiri. Muzipereka nsembe zopsereza kwa Chauta pa tsiku lachisanu ndi chitatu. muzichita msonkhano wopatulika ndi kupereka nsembe yopsereza kwa chauta.
Umenewu ndi msonkhano waukulu, musagwire ntchito zotopetsa. Amenewa ndi masiku achikondwerero osankhidwa olemekeza chauta, amene mudziwalengeza kuti ndi nthawi ya msonkhano opatulika. Masiku amenewa muzipereka kwa chauta nsembe zapamoto, monga nsembe zopsereza, nsembe za ufa, nsembe za nyama ndi zopereka za chakumwa, iliyonse pa tsiku lake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu atafika ku dera la kwawo, adayamba kuphunzitsa anthu m'nyumba yawo ya mapemphero. Amene ankamumva ankadabwa nkumati, kodi iyeyu nzeru zimenezi ndi mphamvu adazitenga kuti? Kodi ameneyu si mwana wa mmisiri wa matabwa uja? Kodi suja mayi wake ndi Mariya? Ndipo abale ake si Yakobo, Yosefe, Simoni ndi Yuda? Kodi suja alongo ake onse ali nafe pompano? Nanga sono zimenezi adazitenga kuti? Choncho adakhumudwa naye. Koma Yesu adawawuza kuti mneneri amalemekezedwa kwina kulikonse kupatula ku midzi kwawo ndiponso ku banja kwawo. Motero sadachite zamphamvu zambiri kumeneko chifukwa cha kusakhulupirira kwa anthuwo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mu uthenga wathu wa lero tikumva za Ambuye Yesu akubwerera ku dera la kwawo. Ndipo Ambuye Yesu adabwerera ku dera la kwawo akupezerapo mwayi nawonso okapezeka ku nyumba ya mapemphero, kumene ankapezeka nthawi zonse, kumenewo akuziwa kuti ndi malo amene iwo amenera kupezeka. Ndipo akuphunzitsa ndi kuthandiza anthu kuwalalikira mu nyumba ya mapemphero ku dera la kwawo. Koma chomvetsa chisoni nchodabwitsa nchakuti kwa anthu amene Ambuye Yesu akuwalalikira komanso kuwaphunzitsa, kutengera upangiri komanso ukaswiri umene Ambuye Yesu akuphunzitsa komanso kulalikira mu nyumba ya mapemphero, anthu akuwaona Ambuye Yesu modabwa. Malo moti anyadire kuti mmodzi mwa iwo, mwana wa kudera la kwawo amene abale ake akuwaziwa, pamenenso iwo Ambuye Yesu amene anthu akuwaziwa chifukwa analira kudera limeneli, akuwayang'anira pansi Ambuye Yesu kuti kodi uyu suja bambo ake ndi aja amapala matabwa, ndipo azibale wake ndi awa timawaona tsiku ndi tsiku. Kodi iye mphamvu komanso nzeru zimene akutiphunzitsira akuzitenga kuti? Izi zimachitika pamwathu wa tsiku ndi tsiku, nafenso timayang'anana kutengera mmene timaziwirana beso nawa kuti background yathu ndiyotani. Ndipo mmadera mwathu muti ndi anthu amene tikuwaziwa koma mwina chifukwa adaphunzira olo ali ndi mphatso zosiyanasiyana zimene zingathe kutipindulitsa ife pamwathu wa tsiku ndi tsiku. Nthawi zina zimakanika kuoneka pakati pathu chifukwa ife timawayang'ana anthu akutengera mbiri imene iwo ali nayo, timawayang'ana mowapepusa ndi kutengera mmene iwo alili ndi kuthekera kwawo kumene iwo ali nako pakati pathu. Chachikulu mawu athu alero akutithandiza ife kuti mmene timayang'anirana tithandizane kuti pakayang'anidwe kwathu pa wina ndi mnzake tisangoyang'ana kutengera mmene munthu mbiri yake ilili kuti tipepuzane chifukwa timaziwana, koma tione kuti kodi tingathandizane motani pakutengera ndi kuthekera kumene ife tili nako. Nchimozimozi mdziko lathu muno tili ndi anthu ambiri amene ali ndi kuthekera kosiyanasiyana,
koma nthawi zina sitiwagwiritsa bwino ntchito chifukwa timawapepusa mwina kutengera ndi mmene ife tikuwaziwira anthuwo, kutengera mbiri yawo chifukwa mbiri yawo mwina ndi mbiri yoti is a humble background. Koma lero tikupemphedwa kuzindikira kuti wina aliyense mwa ife ali ndi kuthekera ndipo tili ndi upangiri woti ndi zaulere zosiyanasiyana zimene ife tili nazo. Chachikulu tikufunika kuti tigwiritse bwino ntchito zaulere zimene ife tili nazo, ndipo tisabwerere mbuyo pakutengera kuti anthu amanena zotani za ife, amaziwa zotani za ife. Ife tionese our professional ngati we are professionals, tionese our own professionalism kutengera ndi zinthu zimene ife timaziziwa kuti zithandize dziko lathu, zithandize madera athu, zithandize anthu amene ife tingathe kuwafikira. Ambuye Yesu nzofesasoni ku dera la kwawo sadapange zazikulu chifukwa Ambuye Yesu amafuna chikhulupiriro cha anthu kuti aonese ukulu wawo, aonese mphamvu yawo. Koma anthu amene adali kuwaziwa Ambuye Yesu sadawakhulupirire iwo, ndipo iwo sadaonese zazikulu zochuluka. Koma iwo besanabwerere mbuyo, adalalika uthenga wabwino ndipo adapita ku madera ena. Nafenso pamwatu wa tsiku ndi tsiku timasemphana ndi zaulere zochuluka chifukwa timaonana ngati mmene tilili, kutengera mbiri zathu zitokhala mwina mbiri zoyipa or our own humble background, kuti sitiona upangiri woyena umene azibale athu ndi ena amene amatha kupezeka m'madera mwathu angathe kutithandiza nawo. Pa tsiku la lero tiye tipempherane wina ndi mnzake kuti tilimbisane mchikupu chifukwa kunkhulupirira munthu pamwathu wa dzimu timalimbisana za chikhulupiriro chimathandiza kutimanga ife mwathu wa tsiku ndi tsiku. Koma pamafunika choyamba kwenikweni kukhulupirira munthu amene tikumuziwa ngati ali ndi upangiri ndi kuthekera, kuti aonense upangiri wake ndi kuthekera kwake. Koma nthawi zambiri imene ife timaonerana, timabwezerana mbuyo kuti anthu saonesa upangiri wawo. Mwina chachikuluso mwina ngati mdziko lathu lino tindi anthu amene ali ndi upangiri osiyanasiyana in different professionalism, koma nthawi zambiri timasankhana kutengera kuti kodi amachokera kudera lotani, olo kodi munthu amene ndikamika pa mpando wotere ndizapezamo zabwino zotani. Sitiona kuti ali ndi kuthekera kotani. Mwina pamene ife tikutha kuona kuti nthawi zina timapepusana tokha. Mwina mawu athu alero akuthandiza kuti tisapepusane, tione kutengera kuthekera kwa munthu kuti wina aliyense timpase olo timuthandize kuti aonense upangiri wake, kuti pakutero dziko lathu lizapita pasogolo, mipingo yemwathu zinthu zapita pasogolo. Koma nthawi zambiri timabwezana mbuyo tokha. Chachikulu pa tsiku la lero ngati Ambuye Yesu akanika kuonesa zazikulu chifukwa chakusowa cha chikhulupiriro cha anthu amene iwo adali kuwaziwa. Mwina ifenso tingathe kuzifunsa pa tsiku la lero kuti kodi ife timaziwika ndi zinthu zotani, pakusatengera mbiri yathu koma patunena zinthu zimene ife timatha kuzichita. Apa Ambuye Yesu akuonesa upangiri pa ntchito yawo imene iwo anabwerera pansi pano. Ndipo chomvetsa ni anthu amene adali kuwalalika ndi amene sakuwakhulupirira Ambuye Yesu, koma iwobe sakubwerera mbuyo akulalika ndi kuonesa upangiri wawo based on kuti ni mphaso imene iwo adali nayo. Kodi ife timaziwika ndi zintchito zotani? Ndi upangiri wanji umene ife tili nawo? Nzofesa chizo mwina ngati mdziko lathu lino anthu amene ali ndi upangiri nthawi zina saonesa upangiri wawo mwina chifukwa cha chibwana olo kapena kuti kuperewera nzeru chifukwa kuti sitigwiritsa bwino ntchito upangiri umene ife tili nawo. Chabwino chakuti zitha kutheka kuti anthu atikayikire, koma ife tisabwerere mbuyo tionese upangiri wathu kuti titukule dziko lathu, titukule madera athu. Nthawi zina tikamadusa misewu olokona malo siyanasiyana m'maofisi muzimamvetsa kuti anthu amene ali ndi upangiri amapezeka malo osiyanasiyana oyenera. Nthawi zambiri anthu amene akupezeka m'maofisi athu kamwina aboma kandi mipingo yathu momwemu alibe upangiri oyenera, adangozipeza motero osatengera upangiri wawo. Choyena kuti tikhale malo oyenera ndi upangiri wathu, tisayikane m'maofisi mukutengera kuti timathandizana motani olo kuti nimapeza mocholowa chotani kutenga munthu amene ndikamwike malo amene sakuyenera kupezekamo. Zinthu zambiri zikuonongeka mdziko lathu lino chifukwa anthu amene akupezeka malo osiyanasiyana si oyenera komanso akuonesa upangiri woyenera malo amene iwo akupezeka. Akungozipeza chifukwa anthu ena amatha kungowayika malo amenewo opanda upangiri woyenera. Koma chachikulu tiye tithandizane wina ndi mnzake kuti anthu amene ali ndi kuthekera apezeke malo oyenera, kuti zinthu zithe kusintha mipingo mwathu, zinthu zithe kusintha madera mwathu, kuti zinthu zithe kusintha
malo onse amene tikuyenera kuti zinthu zisinthe. Amen.